Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ног азы хӕдразмӕ мидхъуыддӕгты управленийы ауагъта хӕрзаудӕн акци. Социалон ӕххуыс бакодтой цыбыркъух бинонтӕн. Дзулфыцӕн комбинаты продукци зындгонд у фӕлхасгӕнджыты хсӕн. Нӕ репортаж у куыстуаты архайды тыххӕй. Цӕвгӕ зазбӕлас сывӕллӕттӕн хӕссы цины ӕнкъарӕнтӕ. Цхинвалы микрорайонты зилынц аргъӕутты хъайтартӕ ӕмӕ арфӕтӕ кӕнынц цӕрджытӕн. Хуссар Ирыстонаг спортсмен фӕуӕлахиз джиу-джитсуйӕ дунейы чемпионаты. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг абон фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд дыууӕварсон ӕмгуыстадыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд 2025 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Дзырд ма цыд хицауады ӕххӕстгӕнӕг органты ӕмӕ тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл. Хъусдард ма здӕхт ӕрцыд энергетикӕйы къабазы ӕмгуыстадмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн ма фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ. Абон ма президент интервью радта телеканал «Россия-24»-йӕн. Бакӕсӕн ӕм уыдзӕн народон эфиртӕ. Ӕххуысхъуаг бинонты фарс балӕууыны фӕдыл акци ссис мидхъуыддӕгты управленийы ӕрвылазон традици. Ног азы хӕдразмӕ социалон ӕххуыс райстой 35 бинонтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ахӕм акци фыццаг кӕй нӕу. Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад ног азы хӕдразмӕ хӕлцадон продукттӕй баххуыс кодта, хыгъды сӕм чи лӕууы, уыцы ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Сывӕллӕттӕн та хицӕнӕй бацӕттӕ кодтой адджинӕгтӕ. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Гатайты Лали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын хӕрзаудӕн акци бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы баххуыс кодта блогер Гуыбеты Заринӕ. Акцийы фӕлгӕтты баххуыс кодтой 25 бинонтӕн. Исходя из этих продуктов, которые были закуплены, мы могли побольше семей охватить. Но мы посчитали нужным, что если раз уж что-то делать, то давайте сделаем добротно. Мне кажется, что у нас получилось, и слава богу. Ацы аз ма уагъд ӕрцыд ӕндӕр акцитӕ дӕр. Сентябры бацӕттӕ кодтой акци ахӕм номимӕ «Бацӕттӕ кӕн сывӕллоны скъоламӕ». Уӕд сын бантыст 100 сывӕллонӕй фылдӕр скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Ногазон акцимӕ ӕрбаиу сты фӕсивӕд дӕр. Уыдон социалон хызӕгы руаджы базыдтой акцийы тыххӕй ӕмӕ сӕ бафӕндыд ӕрбаиу ӕм уой. Бестауты Елизаветӕ организатортӕн баххуыс кодта хӕлцадон продукттӕ адихтӕ кӕнынӕн. Я сразу же отозвалась, написала ей, что я тоже хочу. Она очень обрадовалась и сказала, конечно, приезжай завтра вот и помогай нам. Мне кажется, что я сделала хорошее дело, потому что сейчас уже как бы добрых людей уже немного, и поэтому надо их как-то, надо и другим добрым людям помогать, чтобы они как-то больше распространялись. Гуыбеты Заринӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ чи цӕры, уыцы ирӕттӕн финансон ӕххуыс сын кӕй бакодтой, уый тыххӕй. На самом деле такие размахи в республике у нас получаются благодаря тому, что ребята с ГУВД всегда поддерживают. Я хочу поблагодарить каждого, кто принял участие, и жителя нашей республики, и за ее пределами. Практика показывает, что очень много людей, которые находятся не в нашей республике, но следят, например, за моим аккаунтом, они всегда поддерживают, скидывают и говорят, что им приятно хоть так проявлять свое отношение к республике и быть соучастным к таким хорошим делам. То есть каждый по мере своих возможностей скидывал нам денежку, у нас даже 200 рублей скидывали, 100 рублей скидывали, 20 тысяч нам кто-то передал. То есть суммы были разные, но кроме того, что финансово люди помогают, и кроме того, что нам продуктами некоторые магазины отдали, они готовы помогать, то есть участием приехать. У нас даже ребенок 13-летний сегодня подъехал, 12-летняя девочка говорит, я тоже вам хочу помочь. И чувствуется какое-то такое предновогоднее объединение неравнодушных, хороших людей, которые хотят делать добрые дела. Меня это радует. Акцийы бацӕттӕгӕнджытӕ фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр ма ахӕм акцитӕ ауадзын. Уыдтаты Алена Чихойты Альдина Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтыл къух бафыссыны фӕстӕ президент Гаглойты Алан финансты министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн бафидой ацы аз марты мӕйӕ фӕстӕмӕ ма сӕм уӕлӕмхасӕй цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон. Ӕввахс дыууӕ бонмӕ финансон фӕрӕзтӕ барвитдзысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты сӕрмагонд хыгъдтӕм, банысан кодта министрады пресс-службӕ. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, министрады сӕрмагонд скондӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 70%. Фӕнд ма кӕнынц министрады дӕлхӕйтты материалон-техникон базӕ ӕмӕ сӕрмагонд сконды куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Дзулфыцӕн комбинаты рауадзгӕ продукци фӕлхасгӕнджытӕн зындгонд у. Фелхӕнынц ӕй ӕхсызгонӕй, уӕлдай тынгдӕр та социалон дзул. Не мбӕстӕгтӕ ма аласынц суанг Цӕгат Ирыстонмӕ, уымӕн ӕмӕ уым дӕр бирӕтӕ уарзынц ацы хӕрзад дзул ӕмӕ адджинӕгтӕ. Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты рауадзгӕ продукци цӕуы фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ. Цӕмӕй продукци гъӕдджын уа, уый тыххӕй куыстуаты къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕ кӕнынц стыр куыст. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ продукци ӕлхӕнынц уайтагъддӕр. Есть планы по развитию предприятия, есть расширение производства не только выпуске хлеба и хлебобулочных изделий, но и другого вида пищевых продуктов. Дальнейшие наши планы вот сейчас по работе предприятия в следующем году мы уже составили. Конечно же, предусмотрели и рост производства, улучшение объема выпуска, увеличение объема выпускаемой продукции. И будем дальше стараться. Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыдфӕндыйӕ дӕр квартал иу хатт ассортимент ивд кӕнӕ баххӕстгонд цӕуы ног хуыз продукцийӕ. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы фӕлхасгӕнджытӕ фылдӕр цы продукци ӕлхӕнынц, уымӕ ӕмӕ уый тыххӕй пайда кӕнынц сыгъдӕг продукттӕй. Технологтӕ ӕппынӕдзухӕй кусынц дзулы гъӕд фӕхуыздӕр кӕныныл, ассортимент фӕфылдӕр кӕныны кӕнӕ уый размӕ кӕй уагътой, уыдон хуызтӕ фӕивыны рӕстӕджы. Технологтӕ бахынцынц фӕлхасгӕнджыты хъуыдытӕ дӕр. Усилили нашу лабораторию в плане качества, контроля за качеством выпускаемой продукции. Очень активная работа ведется по его усовершенствованию. Наш главный технолог зав лаборатории Кокоева Фатима, спасибо ему, очень активно эту работу проводит. И есть надежда, что мы его будем и дальше совершенствовать. Коллектив заслуживает добрых слов, слов благодарности. И огромное им за это спасибо. Фыццаг рады дӕр хорз куысты бӕрӕггӕнӕн у кусджыты архайд. Уыдон сӕ куыст фӕкӕнынц ӕнцойбонты дӕр. Куыстуаты къухдариуӕгад та архайы кусджыты фыдӕбонӕн ӕмбӕлон аргъ скӕныныл. Огромная заслуга, конечно, в этой работе принадлежит коллективу. Я не буду всех перечислять, но скажу спасибо Кумаритовой Лее Николаевне, Пудеву Вадиму Георгиевичу, Кузаевой Рите Руслановне, Гарику Плееву и всем-всем, практически всем работникам всего коллектива. Пользуясь случаем, хочу через вас, хочу их поздравить с наступающим Новым годом. Комбинат уадзы уӕрӕх ассортимент. Хуссар Ирыстоны социалон дзулы аргъ бӕрӕг къаддӕр у Цӕгат Кавказы дзулы ӕргътӕй, банысан кодта Цхуырбаты Вадим. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй дӕр. Есть понимание правительства, руководства республики, Комитета промышленности Руслану Рутеновичу спасибо, он очень заботится о нас, очень большое внимание нам оказывает. Есть понимание правильности наших вопросов. И будем надеяться, что они будут в новом году решены. Парламент очень активно способствует оказанию помощи нашим вопросам. Инфляци хынцгӕ къухдариуӕгад иудадзыгдӕр архайы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл, банысан кодта Цхуырбаты Вадим. Хуыздӕр кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы премитӕ, уый ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕндзӕн кусджыты сывӕллӕттӕн ногазон лӕвӕрттӕ бакӕныны тыххӕй. Поздравляю всех граждан республики, всех жителей республики, всех гостей республики с Новым годом. Пожелать им еще раз счастья, здоровья, всех благ, всего того самого, что они сами себе желают. Дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны зӕронд дуканийы бынаты ног дукани саразын. Цӕттӕ дзы кӕндзысты алыхуызон адджын гуылтӕ, чебуректӕ ӕмӕ пончиктӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ног азы цытӕн та Цхинвалы администраци бацӕттӕ кодта бӕрӕгбоны мадзал «Цӕугӕ зазбӕлас», зӕгъгӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы Цхинвалы микрорайонты зилынц Митын Дада ӕмӕ Митын чызг ӕмӕ сӕ арфӕтӕй ӕмӕ концертон программӕйы номыртӕй хъӕлдзӕг кӕнынц цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Ӕхсӕзӕм декабрӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ӕвдыст цӕуы Ног азы агъоммӕйы концертон программӕ ахӕм номимӕ «Цӕугӕ зазбӕлас», зӕгъгӕ. Аргъӕутты хъайтартӕ ӕмӕ артисттӕн сӕ фӕндаг райдыдта культурӕйы хӕдзары разӕй ӕмӕ централон уынгты ӕрзилыны фӕстӕ сӕ бацӕттӕгонд концертон программӕ ӕвдыст ӕрцӕуы Цхинвалы алы рӕтты. Аргъӕутты хъайтартӕ ӕмӕ Ног азы сӕйраг хъайтартӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг ӕрӕмбырдуӕвджытӕн кодтой ногазон арфӕтӕ ацӕугӕ азы символ тигры лӕппынимӕ. Зылдысты заз бӕласы алыварс, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты алкӕмӕн дӕр уарзон ногазон зарджытӕ. Поздравляем всех горожан, жителей города-героя Цхинвала, всех гостей нашей столицы с наступающим Новым годом. Управление культуры, молодежи и спорта совместно с Русским домом в Цхинвале и при помощи, когда будет завершающий концерт, новогоднее поздравление перед университетом, мы хотим всем сказать большое спасибо, всех поздравить с Новым годом, чтобы все те желания, которые вы загадали под бой кремлевских курантов, чтобы у вас все исполнилось. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты фӕткдаруат Тасойты Игоры сӕргълӕудӕй. И мы должны ответственно подойти к этому вопросу, потому как мы все понимаем, какая спецоперация проходит на Донбассе, и наши ребята там участвуют. Обязательно мы про них на концерте, конечно же, вспомним и, конечно, пожелаем им скорейшего возвращения на родину с высоко поднятой головой. Всех с наступающим Новым годом! Амондджын ут мода! Артисттӕ фӕнд кӕнынц ӕртӕ боны дӕргъы горӕты алы районты дӕр ногазон программӕтӕ равдисын. Дыууын фарастӕм декабры та Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхайы раз уагъд ӕрцӕудзӕн хыгъдон концерт. Мадзалмӕ ӕрбацӕуын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Оттаты Алена, Созиты Марьяна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Ацы аз Дзауы поселочы зазбӕласы байгом иннӕ азтӕ уӕрӕхӕй банысангонд не рцыд, Уӕрӕсе Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операци кӕй уадзы, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ районы администраци сывӕллӕттӕн уӕддӕр бацӕттӕ кодта цымыдисон программӕ. Сывӕллӕттӕ цингӕнгӕ зылдысты зазбӕласы алыварс, хъазыдысты, зарыдысты, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг та сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны хайадисджытӕн ногазон арфӕтӕ ракодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ сывӕллӕттӕн бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Нӕ сабитӕ рӕсугъд мӕ сабырдзинад цы уа Ирыстоны, ноджыдӕр ӕ Ног азы хорзӕх уӕд! Хуссар-Ирыстойнаг спортсмен Пӕрӕстаты Олег хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста джиу-джитсуйы спорты хуызӕй ерысты. Уый фыццаг бынат бацахста Санкт-Петербурджы дунейы чемпионаты. Йӕ архайды тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕн. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд дунейы чемпионат бразилиаг джиу-джитсуйӕ. Ерысты хайад райстой 3000 спортсменӕй фылдӕр ӕппӕт дунейӕ дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстойнаг командӕ дӕр. Йе сконды уыд фондз адӕймаджы. Чемпионаты хайадисджытӕ ерыс кодтой джиу-джитсу ӕмӕ греблингӕй. Хуссарирыстойнаг спортсмен Пӕрӕстаты Олег йӕ арӕхстдзинад равдыста техникон ӕмӕ тагъдадон тохты, стӕй ма джиу-джитсуйӕ дӕр. Олег хайад иста сӕрмагонд фыццагдӕрты 55 килограммы уӕзы категорийы. Уый акодта дыууӕ тохы, иуы дзы фӕуӕлахиз ӕмгъуыдӕй раздӕр, дыккаг тохы та балтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Ссардта кодтон мӕхи ӕртӕмӕйы. Мӕ сфоткотӕй та зӕгъджынӕн мӕ фыццаг уыди зындӕр обалон кӕсӕрон бультурӕуи. Уый тыххӕй мӕ чыгыцыл ошибкотӕ бауагътон мӕ джеведи момент кӕм мӕ уынди досрочно рамбулынмӕ, йӕ нӕ рамбылтон досрочно. Уый тыххӕн бакусыстӕм дарддӕр мӕ иннӕ хатт рамбулджыстӕм досрочно иулӕр сфоткотӕ. Дыккагӕй та зӕгъджынӕн уый та тыхджындӕр уыди, фӕлӕ болевой йӕн сарӕзтон уымӕн къахӕн. Досрочно рамбылтон. Тренер Гобозты Эльбрус райгонд у спортсменты архайдӕй. Кӕд рӕдыдтытӕ ауагъдӕуыд, уӕддӕр дарддӕр кусдзыстӕм сӕ рараст кӕныныл, банысан кодта уый. Сасхуаткъатӕ уыдон дӕр в принципе джаха кодтой, фӕлӕ джывыди ошибкӕтӕ кӕдоныл дарддӕр бакусдзыстӕм ӕмӕ иннӕ аз хуыздӕр равдисдзысты сӕхи. Ну, ашы спорты мидӕг астӕккӕ самитыхджындӕр сты ӕдджыгӕн Америка ӕмӕ Бразилия, ма СНГ, Европӕйы та Дагестаны сты астӕккӕ самитыхджын. Ну, постараемся ӕцӕг рӕстӕджы баййафӕм. Бузныг ныхӕстӕ нӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн, Гаглойты Аланӕн, алы хатт дӕр нӕм фӕкӕсын байдайы. Ноджы ма нӕ фӕнды бузныг зӕгъын Гаглойты Къулӕн, уый дӕр нӕм алы хатт дӕр йӕ хъус дары, алы хатт дӕр нӕм фӕкӕсын байдайы ӕмӕ стыр бузныг уымӕн дӕр. Афтӕ ма нӕм ашы ерыстӕм куы цыдыстӕм, уӕд нӕм фӕкасти Вадим Шутоевич, мӕ уымӕн дӕр бузныг. Гом чемпионат уагъд цыд 6 боны дӕргъы, 13-ӕй 18 декабрмӕ. Турниры хайад райсын сӕ бон уыд куыд нӕлгоймӕгтӕн, афтӕ сылгоймӕгтӕн дӕр. Спортсменты архайдӕн аргъ кодта компетентон жюри 30 адӕймаджы скондӕй. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Традицимӕ гӕсгӕ азы кӕрон уагъд фӕцӕуы уӕззау атлетикӕйы скъолайы гом чемпионат. Ныр дӕр та спортивон комплекс «Олимп»-мӕ ӕрбамбырд сты республикӕйы ӕвзонг штангисттӕ. Майдантыл тох кодтой 28 спортсмены. Уӕззау атлетикӕйы скъолайы директор Тасойты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ерысты фӕрцы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕуынц тренерты куыстӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхи хорз ӕвдисынц, сӕ бонӕй ӕвдисынц, сбакуыстой нӕ азы мидӕг ӕви равдыстой. Хомин бабыл кӕнджытӕм, сайнайтӕм, идмӕ чемпионат РСУ-Алания января, январе, январе та Чирамбула зӕвджыкӕ фӕлӕ мохӕн мо бӕрӕг саразынам цӕфена чи куыд вистхоткӕн кӕмӕ зимтутимӕ, уымӕ гӕсгӕ вже сӕкӕнджытӕн хуыздӕр реконечна январе зӕвджыкӕмӕ. Мох бӕрӕг фӕнды ӕмӕ Тоérhelyek csikot kuszoi, csikot bokosztoi, csikot jaszvarta kemen kutsetesztoi, kösztoi, tuna kösztoi, volt hajudon analista, valista, savishari, sanait festa, исправление ошибок человеку се. Вот место санайта, веч место санайта. Свалат сакараджи, уни чикодисе, чикот шаттeu. Ума хузар шатта конечно хузар хузар. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал, райсомӕй рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Райсомӕй рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.